Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 8 tarík Októbor 2023. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé oinno koume keéngorí gorér mara ar mora, añárar koume keéngorí gorér mara ar mora, cis iínoré nozordari goillé beci faida óit fare. Goto háliya hoóilde 40 zon, Israilor mazé manúic 40 zon lota moijjé en hoór. Aziya hoódde 300-or uore, korib 400 foijjonto manúic moijjé en hoór. Hóbordari ola ókkole, dhoóñr dhoóñr news agency ókkole hoódde 400-or hañsahañsi manúic moijjé en hoór. 1500 hañsahañsi manúic gáil óiye en hoór. Abar hoódde ki, Israileyó, Israilor Netanyahu zibá asé, íbayé hoódde, larái cúru ói giyé goi, larái cúru ói giyé goi, ei larái ibá rukíbo de yián bor biccác nái. Toi hé hísabor uore tuáñra beggún soceton ó, tuáñra seton ó, tuáñra laráilla program goró, amor di felaiyé fóñti fóñti. Yar bade Israile mariyóre 200-or uore manúic de asé, 250 hañsahañsi manúic moijjé Palestinor mazé. Ódode 1500 hañsahañsi, 1000, 1500 hañsahañsi manúic de asé gáil óiye. Palestinot, Israilor mazé moijjé de híyanot mazé Iranor kissú manúic hórtal goríyore kúci zahir goijjé. Waki imandar tuailé, ene óile sunni kúa laibó, ene óile thoóñca ebbere sunnolloi thanathani goríbo de. Lekin moutor ottót mazé kiyé noza. Sirif moutor ottót mazé duñroinna óiye de, zara asóli sunni asé, tara dhaái bañdiyóre hórtal gorón. Ki hórtalot ki hoódde? Añára moza faiyí, kún háiyi, en hoódde, kúci zahir gorédde Iranot. Toi híyanoré sunni sailé, tara yá asóli sunni. Maincé ítararé Wahabi hoór, Ciya hoór, folana hoór, dosra hoór. Ene sunnollai, sunnotollai than asé de tarattí. Bakigín nam loi duñrette, buzá za. Tóile Israile mair háiye de híyanolla. Amerikar raza Biden sorkare hoódde Israilottí ka goríbolla hók asé, self defense, maincé maredde híyanoré de asé, ósibolla hók asé, añára Israil fóti sáñt diyum. Hamase de asé, aiccé empa hóraf goijjé de, ítara bura manúic, ítara bura mara maijjé de, híyanor mazé añára ítararé ninda zanai, ítararé hínsa gorí. Toi de asé Israiloré añára thok héng gorí, aró endilla Iurópor hókkán dece de asé Israiloré thok héng goré. Hókkán dece Israiloré thok héng goré. Toi Israileyó étella mara dóijje de, e mara no. 200, 250 foijjonto manúic tara, Palestinor walaiyó moijjé en hoór. Toi éçe mazé larái arekkán cúru, zibá niki Siriyar PKK te bom hoódde híba, iye mari bom maijjé de éçe, Turkir fouji duwa gáil óiye en hoór. Turkir fouji duwa gáil óiye de éçe. Ar Turkir iye de asé goto háilla mariyóre, in Siriyar tabbumoré 40 zon foijjonto manúic mari félaiye. Aijja raitta Urdugan hoódde zibá e decor president íbaye ar e decor razaye wagaira wagaira zedún asé beggúne mocuwara gorí hoódde aijja raitta aró bicí mariyum. Yíanor motolob buzá zadde ziín kaferor mukabela gorí nofarer, iínoré norakón sa. Kaferor ziínoré mukabela gorí nofarer, kaferor loi nogorér, musolmanor loi mukabela gorér, iínoré cáçai aiyér de. Kiyá, Siriyar mazé musolmane musolmane maramari diyé de. Toi musolmanore musolmane maramari diyé de, tolla ítara ítarar hañsé zaiyóre, dhake dhake zaiyóre asróy loi goi. En ten buli hoi. Toi ítara maramari dedde. Irane dedde, Hamase dedde, Israilore maredde. Toi étella Turkir support ítarar uore de héndilla buzá za, aró héndilla Arab mamalik ókkol bicí asé de híine duni faháthoré milaibálla kucíc gorér, meeting goríbálla kucíc gorér, de asé, cánti gorí dibálla kucíc gorér. Ere motolob óiye de, yíanor duniyan, tiniyan báfile ekkán ciz buzá za. Añára hí buzí faridde, añárar matá cóñço de yíanire. Oinno aró bicí kimoti manúic asé de, ítara hotá ín hoité dhoor awa. Nozané. Yá zaniyóre nohó. antas goré, ítarar hotá dami de, hoitó no saá de. Raciar mazé Yukraine maramari diyé. Goto hailla 200, auzubillahi minash shaitan, 40 zon, 50 zon hañsáhañsi Raciaye mariyóre Yukrainore céc furai diyé. Héçe dase ekkumoti maredde hailla foru toru bútore ekkumoti ódde. Ar dase Yukrainor F-200 thaile, larair plane asé de, yíano Raciaye mari félai diyé enkor. Endilla ekkán hóbor far enkor, VOA ottú hoódde. Te endilla Raciaye mariyóre híkkattú Amerikaye saádde Cinar loi át goríbolla ekulti. Mane, te Raciar bongolor tole manúic beci no né. Raciaye saádde ekulti arekkán larai bazi zagói. Ziyánor mazé solattó norom ói zagói. Kiyá, musolmanor fathor mazé dui fath bol doinna, itarar fathot to asé, toi larai hobanor diyan. Itara ki ede asé, ere cántir boithok gorer, cánti, cánti goró, cánti goró, enkor itara unti mare. Inla hodún point of view táka fore koumor bútore, larai goróinna, maramari goróinna, buzoinna, hotá hoóinna, inla kessú ham táka fore. Amma zodi se uda koumore koume mare de, ítarare support no gorí, ítarare support no gorí, zara niki oinno koumore marer, oinno koumor átot morer, hítarare support goró na. Ítara na jonnoti, koumore koume mare de, ítara jonnoti no. Ham ze cúru goríbo goruk goi, koumore koume maijjó hínor hísab diya foribó. Oinno koumore maijjó, oinno koumottí mair háiyo, hítinor hísab diya no foribó, hín jonnot. Hín jonnoti. Hínor hísab diya no foribó. Kiyá? Islamor mukabela héndilla de tálla. Añára Arkanor zominor uore nomaz fori no fari, ebadot gorí no fari, madrasa kúli no fari, añára Arkanor zominor mazé honó freedom nai musolmanolla buliyóre. Añára ítaralloi kuffar ókkol loiyóre lorai goille jaiz. Maramari goille jaiz. Ítara añáráre sahara dito, añára yar bade yó zodi goittám, añárálla najaiz óito de. To musolman, musolman eçé najaiz edde jaiz óibar kiccú nai. Héçe kún odde? Cis inore buza foribo cúndor goríyore. Tóile lorai unte ekkán cúru óiye, Sinaye, Amerikaye Sinare zaiyóre dóitto zadde eçé egulte aró diyan cúru ór lorai. Hodún duniyai cok goríri. Itare uite elaito sar, itare uite elaito sar, itare uite, duniyai part, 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 part ói giyói. Ó Rohingya ókkol, tuáñra hoçé, tuáñra goróddin ki insaniyotor ham? Tuáñra endilla goríyore itare ite dóri dór, itare uite mari dór. Añárar dóiyo zodi héndilla dahotti, Turkiyar dóilla ekkán dec zodi táito, dahotti Iranor dóilla ekkán dec zodi táito, añára faidat táitam de. Añára faidat no táikkum. Dec yíanor mazé ziyánor dháke tuáñra asó, yíanor mazé taráre tará dó no siné de none, age 50 zon, 100 zon mari felaiyé de. Ítarar manúic thal thal mari felaiyé de. Taráre tará dó no siné, ítara añáráre ki sinibó? Ítara añáráre ki sinibó? Tuáñra kamiyab óito sailé, ítara tuáñráre sáñt dibó, tuáñra gunáre asó niki, tará faida goríbo. Tuáñra dhain cúñot asó niki, tará ínottú faida goríbo. Tuáñra kamiyab óito saó niki, ói, tuáñra añáráre, añára tuáñráre gorí diyé de, tuáñra zindigir mazé decót tolla óibar de manúic niki? Ín héndilla duniyair nizam hodún soledde. Kucíc goró. Hom se hom cokkor biyu ibáttu, dase gula ibáttu neiliyóre kissú mumikká zaibolla buliyóre. Oinno koume keéngorí goré yían só. 1947, 48, 45 óite goródde Rohingya ókkol, tuáñra ódde zeisa ke eisa, eto dóilla duniyar support fonor baade yó. Hailla beinna NUG, NUC, na NRCC, ín hailla beinna yá, 2 bosór no furaijjó, ítara aiyóre, óddur foñsó goi duniyare direct system banaiyóre muúnti loi aiccé, ítara modot faibolla, em faibolla, tem faibolla. Añárar mamela loi, tarár mamela loi fúañ no, tarár dóilla, añárar dóilla, añárar mamela loi fúañ no óile, tarár gín sai sai óile goró, nizottú akol no táile, elóm no táile, cíki no faille. Tarár gín sai sai óile goró. Thaim asé, thaim asé. Thaim furai gele goi betal óibo de, fottí zonolla. Gom gori thaim asé, kiyal goró. Ho bosór baade decót zai faro, azad ói, yián honó biccác nai. Yalota zodi galagadi táile, manúic dórat táile, marat táile, mane, te tuáñra yalota galagadi táile, dórat táile, ítara marat táile, hítara tuáñrar uore zodi bái hái fare, toi fulic hodi ma dile baf no kuala de hé manúic. Tóile tuáñrar thái asé né, sóna, mumikká ho bosór táa foribo, zaga yíanot yíano biccác nai. Tuáñrar thái asé né, yían ekká kucíc gorí só. Allah taala beggúnore buzíbolla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.